Me subo en todos los trenes, pero bajo en Buenos Aires. No la entiendo día a día, la construyo sueño a sueño. Loco empeño que comienza y termina en mí, donde el corazón y sus recuerdos le alimentan y crecen sus historias. La memoria se mira en el río y me devuelve antiguos colores, pequeñas historias, cuestiones menores de aquellos que conocí, los que tal vez fueron solo un pretexto para escribir la obertura de mi poema universal. Por aquí pasaron todos los que he sido, persiguiendo a la misma canción que persigo. Buenos Aires es un barco gris que navega alrededor de sí mismo en el mar de la nostalgia que algunos llaman río. Buenos Aires es un ruido en el centro de los temores, como la vida es un pequeño estallido entre dos grandes silencios. Buenos Aires es el incendio de mil cosas vanas. Buenos Aires es el costado que me faltaba para ser un hombre entero. Si no le canto, me muero. Buenos Aires es un cuero secándose al infinito. Buenos Aires es un circo para caminar por la cornisa del lado del vacío. Buenos Aires es un valle de cemento al borde de la tristeza. Buenos Aires es el tango donde Malena llora como ninguna. Buenos Aires, la reina de lata. Cara maquillada, pies en alpargatas. A veces me sucede Buenos Aires, fantasma del que aprendo la nostalgia de todos los que fui cuando la niebla. De todos los que soy cuando la magia. A veces yo me encuentro y no me encuentro, donde Florida incendia a las muchachas, donde el tango es un asunto misterioso, desesperado amor que me declara. A veces, si Piazzolla me desata, comprendo todo el ancho de mis calles, que a fuerza de canción me pertenecen, como el sabio silencio de los valles. A veces, cuando Europa está cansada, o el desierto se duermen los camellos, regreso a caminar lo caminado en busca de no sé qué antiguo verso. A veces, casi siempre Buenos Aires me queda tan de paso como el sueño. Entonces en Corrientes o en Lavalle, al más exacto espejo recupero. A veces me sucede Buenos Aires y siempre me suceden los caminos que me brindan el pan que no sabía. Y me quita mi más preciado vino, que me brindan el pan que no sabía, y me quita mi más preciado vino.